E c'è una macchina... Oh, allora stasera... Numero quattro, un aggrupazzo anche... Ah! Sbagliato! Porta! Bello! No, non è... C'ha detto, scusa? Si che no, che no... Compa, ma se troppa serie, sclerano poch' Il problema tutto è con una data di no quando non ti piace una cosa E secondo te che cazzo hai detto? A data di yes, significa che schifo Fano un corso aterrano Wow! No! Un capito no cazzo! A data di yes! Come si dice da l'ora? Yes! Bro! Forse è che tardi... Sono camminoso! Chiamo Gaitsga, vuoi fare l'amore con me? E c'è pensato? Corsi cinesi? Ishi no calabra! Oh, a Ishi no! Plendi pel culo! Plendi pel culo! Plendi pel culo! Scusa! Oh, scusa! Cammina! C'è l'ombre! Signore, prendi Portugal! Aveva fatto un ubbito! Viene che se tieni i palli! Ma vado a vera che se chiamas e segura! Ha! Tien beware! Ogni gruppo ha una caverna! Voi quando è bello va? Oggi mangiate scaravai! Oh, che indammare! Secondo te se può morire con te le tiri di Bollongwood? C'è una altissima probabilità! Che! Che! Tanto! Quente! Quente! Sta pensato quando stava bene! Che caccevi è bucor! Vai! con pochi ketchup fuck someone near Catanzaro no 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 no